Jangan lupa like, comment, and subscribe. Selamat dan salam olahraga. Pada jeram kelima di saat ini akan saling berhadapan. Brother 95 versus AMMF Ambon. Adapun tingkah kesesuaian pemain, Brother tampil nomor pemain Dion F, nomor punggung 2, Zano F, nomor punggung 4, Sito F, nomor punggung 10, Doki F, nomor punggung 8, dan Vito F, nomor punggung 7. Iti F, nomor punggung 9, dan Aldo F, nomor punggung 12. Menjadi Aldo Fredo. Warna kostum red. HMM Ambon. Noya, nomor punggung 24, Maluku, nomor punggung 29, Polres, nomor punggung 4, 25, nomor punggung 12, dan Talapesi, nomor punggung 8, dan cadangan Silano, nomor punggung 3, dan 35, nomor punggung 14. Menjadi Caci. Warna kostum putih. Wasit Bung Toto, nomor punggung 21, Bung Sehu, nomor 2, Bung S. Dan mengucapkan selamat kami, junjung tinggi komunitas. Kas kalah MF tu, eh. Kas kalah dorang. Pake nomor 4 ini. Pake nomor 4 ini. Dorong, dorong, dorong. Sekarang dulu. Wasit, eh. Sekarang dulu. Santai, Bos, santai. Bale, bale. Bantu. Jangan terlalu jauh. Dorong dia orang. Gol terbuka untuk Bredor 95 dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 4, Samuel. Skor berubah 1-0. Ayo, Den. Makanya bagi orang ini. Katenga, katenga, katenga. Jang lari kosong. Baju putih. Bola, bola. Iko, jang nonton, Iko. Ayo, lagi, lagi, lagi. Wih, sedap, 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 sedap. Sedap, sedap. Bisa ke, masuk Miguel itu, eh. Bisa. Masuk Miguel itu. Awas. Balik, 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 balik. Woi.